Aloha kākou. Auē! E nānā i kaʻu mau pāpapa. Ua, ua hele nō a melemele nā, nā lau. ʻEā? A no laila, he aha ka pilikia? Auē, ʻaʻole maopopo. Akā, e, e nānā i kekahi mea. ʻO kēia mau lau melemele, ʻo ia nō nā lau kahiko. ʻEā? I nānā ʻoe i ka meakanu like, ʻo kona mau lau hou, ʻaʻole melemele. Koe, koe kēia meakanu nei. Ua hele nō a melemele ka mea holoʻokoʻa. Make ana paha. A pono wau e ʻohi i kēlā mau pāpapa. Akā, ʻo ka hapa nui o kēia mau meakanu, uh, ua ʻōmaʻomaʻo nā lau hou. Hiki nō? Akā, ua hele nō a melemele nā lau kahiko. No laila, he hōʻailona kēlā o ka nele ʻana o kēia mau mea kanu i ka naikokene, ʻo ia hoʻi ka nitrate. Yeah? Um, no laila, ʻo, ʻo ka naikokene, hiki ke neʻe uh, mai ka lau kahiko, a hiki, hiki nō ke neʻe i, i nā lau hou, uh, i loaʻa iā lākou ka naikokene no, no ka, no ka hana ʻana i nā mea e pono ai, e like me ke kolopila, chlorophyll, ʻeā? A no laila, um, ʻo ia kekahi hōʻailona. Inā, inā melemele nā lau holoʻokoʻa o nā lau kahiko, akā ʻōmaʻomaʻo nā lau hou, he hōʻailona kēlā no kekahi māhuaola i hiki ke neʻe, ʻo ia hoʻi mobile nutrients. ʻEā? A laila, um, ʻoiai ua hele nō a melemele ka lau holoʻokoʻa, uh, ʻo ia paha ka naikokene. A, akā, hoʻokahi pilikia, ua hāʻawi wau i ka naikokene ʻekolu wale nō pule i hala. A no laila, ʻano huikau wau i ka melemele ʻana o kēia mau lau. No laila, ua lawe mai wau i ka wai naikokene, i loaʻa ka 24 hapa haneli o ka naikokene i loko o kēia, a loaʻa nō ka ʻewalu a me ka 16 o ka potasiuma a me ka phosphate. Akā, ʻaʻole nui loa, i lawa no ka loaʻa ʻana o ka naikokene, a mamake wau e ʻike i nā ulu hou a kēia meakanu. A no laila, mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.